Martang yang mahitan, dami ni debatana sumurun sen salut roha, imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna, hatani debata dihita, imana tersurat di Evangelium Lukas 2 ayat 26 satu ayat tulu berusia songonom mahatani debata. Merlayar nasida tuduat gadara tunduk konni duat Galilea. Asa dung terdarat ibana dapok sama sadahalak isini hutai pertodina hudar nungana mian lilingna dang olo bemarabit jaldang olo mian dijabu diakka perbedaan ibana. Alai di sini ida Yesus menganggui ibana manukap di juluna jala guguma suara nama dok merhua tuau Yesus anak di debata natumimbul hele ko unang aku asai adi doko Yesus do tod dinaho dari luar sejermai nung aja disoroyah ibana gabe dirati jala dibiakon halak ibana laho mangaramoti alai dirapuhi tod di ido akka ihoti jala dihida ibana tu halongonan di suku Yesus ma ibana ai isi guarum gabe didok maklok sado guarhu ai toro lotod dina jahat seorang ibana laos di elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banotoro alaya dong madisi dirobiani babi sapunguan nabalga nama japali gawe dipangido asa di luas nasida membongote akai jadi dioloi man gawe ruar matod dinazahati sinjolnai dibongoti ma akka babi jadi marbuburma sapunguan babi serurat tau laos mati mugap Kalaidung diida akka parmahani nama saya mapurus manasida di barita humma di huta do di akka ladang gabe ruar manasida marnida nang masai didapot toma Yesus jadi jupang nasida mahalak na jahati marabi jala marroha hudul di labung pak di Yesus jadi hatahuton ma nasidan alayak kana marnidasa ido di bawah tu nasida pangalahon ni hamalum ni seorang ni akaton dinahodarin jadi dieleh-elek salut pangisi luat kumaliang gadara ma ibana asa sumurut sian nasida ai biaton situ tudo nasida laos bomo tu parau ma ibana lako mulak dielelek hala ma tinarikon ni toddina jahati do ibana naing donganana ibana nian alai di palau do ibana nin nama muli mau tu jabum pajojor masarhut nabi nain ni debatatuhu jadi laho do ibana di barita homma dido disadok hutai nasa nabi nain ni Yesus tu ibana ido saha na dihamu donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus adorang sota pahiba-hiba turpukon adong masada barita namar donga puda ia barita namar donga pudon ima sada nelayan naulonna ima ganup are manakup dekke ala nunga somal ibana di lauti rupane danga pala biar bimana tu akka galubang alai tiba-tiba naso siap panagamana naso masa galubang suina maguguna tepuma ro galubang nagugu situ tu jala merpiu-piu Rusia Timur, Rusia Barat, Rusia Utara, Rusia Selatan merpiu-piu ma angin ni lauti jala amat nelayan ope ala Kristen di mana jala songoni ma namasi jala dakyadi di mana songoni biung jala martanyang ibana ala ni situasi kapal naipe nunga lem gudang masuk aik olan diida nunga ikolonong nama kapal ne alani
tiba-tiba arong maro Basarnas naing manuku imana manolong imana ala dido ibana daw dido ibana tolongon di wata duao mulak mau inna ibana rupani mulak ma Basarnasi ala martanyang ibana musi lusay martanyang ibana Roma helikopter lao manolong imana Roma helikopter madok ayo ninna rupani malam gelged ombakon ninna rupani beta disuruh asap naik imana tutali nani helikopter ala itu imana dangol ibana ala nunga martanyang bahwa Tuhan akan menolong saya ibana ma rupani ibana pos Tuhana na tolongon di mata ibana ala nilaw ma helikopter dan sedililinga itu tuh mau muga ma kapal nih do muga ma do ibana los mate ma ibana ala ni dung dimoding ibana di tikina protes ma ibana tu di bata ido ibana ma tu di bata Tuhan saya berjuda martanyang saya berjuda mangoloiho apedang ditolok kuau ditikiro haba ditiki ro dua galubang nebelgi nama benau sa tuna gabi mau ibana marupani alai Roma Tuhan tay didok matibana ay huwigi do tangyang mi welusi do tangyang mi do nasa olo ditiki na martanyangi ho na majugar ho surudo Basarnas laho manolokko alidang olo ho ijuguloko do apa ngaro Basarnas laho manolokko martanya ko musi pedu helihon pola sa ito matangin sumartangiyan surudo sa hatop ro helikopter manolokko alay ilaso di perduliyoko dangolo ho ape nahusuri di helikopter ilao menunggu ho alay dangolo ho dinda marubani dia makadong asaha posyaw las ido na taida nang di bagasan turpuk tahun di bagasan turpuk tahun imahaluaon manang taida halongangan nabi nani tuhatta Yesus Kristus tu tonga-tonga ni jolma di portibion taida diturpukon sada huta namarguar huta gadara di patupa tuhatta Yesus Kristus do disi sada peristiwa na luar biasa ima peristiwa na adong sada parto dinahudar nunga liling sahala doli-doli naung di songgopi to dinahudar ibana jala ala ni to dinahudari barakabi marabit-abit takkawe rupani mia di jebu baso mata yo taboto no aing sungo dia halat na hudar halat na ritik na gila rupani di jebu na pedakya orang naulon na bahkan nomor delani bahkan asing na di huta gadara holat tu parabada manang holat di kuburan nama ulon na saya di holat di kuburan nama ulon na jalain ma nang songo ni porsuk ma si sahalat doli-dolion ala di songgo pitod di na hudar ibana alay dia makadong asaha porsyaon mamulus ma Jesus di ida Jesus ma dung di ida Jesus i manakkaningani ba luar biasa no nataida na luar biasa i manaking di patupa Tuhan Yesus Kristus do ima kesembuhan hamalumon dulu diduli alay na luar biasa taida ima ternyata sibo disipe itadaro di bata hidup benda tiri di 20 mas seminari dui alai di ida di si Jesus manganggu hibana manukat tujuluna jala gugu suara nama dokter Jesus marhua ko tuau Jesus anak ni di batana tumibun ko hele ko unang awar sahi ima jo tabaya ko rupani sibulis pero mangelehelik sibulis pero upani minta tolong ada de luar biasa di na salah satu na tiri rupani ima sibulis unang gangguan na sibulis upani itu nasi juk rupanya kana masa di tonga-tonga ni portibion pata molo dia tuan akka halak na mangulo kana jahat udah mu mauda na songo seoni risibolison unang attoy na sulamu atar songoni ma endon sibolison tu Tuhan Yesus alai sipata olo asiro hatta mangida jol mana manguda honna jahati apa ingo rupane gabe olo muruk olo nang songoni tersinggung apa sa sitong na tersinggung iba sibolis
ila sape ngana asidur hatta mangida ibana naung di songgopi akato di perjujian tong to di perhudaron to di akana sumber lapatan to di perselingkuhan ni ngomaropane ni paingot olor ni ape naroro to di arong to di nahudar to di kanarang lo to di roh ima to di perselingkuhan itu di narhudar do tongi ale molo pinengot olor gabe jia olor gabe tersinggung molo ni paingot ape tujuan na iman akay asa unang bito dinahudar akato dinahudar di aka nasar guar to dito din kana hajahato na kanahudar me ido banat taide di baga sa tupukon asi marohani Tuhan Yesus marnida duli alani di bakulingi jala didapat to Yesus ma jolme di Yesus ma tutod dinahudari kaluar mahu jala diropuhi jala dido ay sirwarmu dido ibana loksa do warhu ay toro do toddi na jahat sorang tu ibana delehele nasida unang dipaksa alay rotokan Yesus ibana kangani gabi disuruh maharuar masuk ma tu sadahuta namarguar ibana kangani sada punguan na satabi punguan di babi las tu sima ruar songgok tu babi i toddi naudari laos sanima tutao gabi marmate muga ma babi ima loksa sinakangani nung masuk tu babi toddi na hodaring alin dia makadunga saha porsya dona ni dohono ni turpuko tu hita siap peristiwa na masaw ado piga nanaing si dohon ni turpuko tu hita jala masay tabu jala menarik di moro taida ima siap peristiwa halongangan nabi ni Tuhan Yesus Kristus nang tutonga-tongata sa tutikyon di huta gadara nakaningani na perjulu nanang berengota ima Yesus mabuan hay baruan manang perubahan huta gadara nakaningani di huta gadara itu da kaya Yesus patupahon halongangan perubahan gabi mabuan perubahan do Tuhan Yesus Kristus ima nakangani luar biasa nataida gabe mabuan hamalumon dengan kuasa Allah Yesus menjangkau dan memulihkan orang yang kerasukan hala naung dibiakon tabayakon hala naung dibiakon naung dianggap dan berguna be tabayakon me na dikucilkan ni umarupane dibiakon alanya bahanunga manegay rupane diaka huta manang masyarakat tuntuna di sada huta nga manegay ulo masipata guarape nga setebi amar semara buka baju bakal rupani marhata-hata bakal banunga di luar pikirame ngaholan di kuburan alani dikucilkan nama ibana ala itu sada perubahan na tidak di bagasat turpukon bisa ada perubahan nakayangani luar biasa. Yesus membawa perubahan di perubahan ini natai dan nakayangani kesembuhan. Alainang pesongoni dia makadong asaha porsya nunga malum nama saya nang marodo polo do kasahutai. Jadi justru heran kita bahkan arong halat na marungutu tu Yesus imana marungutu huta gadarai dan lasruhana gabi bahkan iman aking marungutu bahkan gudang iman na berpikir akka na negatif dianggap mamarmati babiku dianggap kerugian mago babi dianggap kehadiran Yesus dianggap nasi dari iman merugikan budu songoni pane nang idota salah satu ro nakana poso ni bata tak anggap merugikan ala terganggu terpane dengan bebek marpada potan nang sonon dan bubi sudah sonon dan bubi songono budu songoni ulur pani sipata moloro padita ulur dianggap gabi hira musuh hape padita ro tu sada huwi mabun hebarun merubah tatanan merubah sudi asa terbuka asa dingkan bahwa Yesus juga mau menyatakan di huta Gadara bahwa dengan kesembuhan itu akan mengubah di menakangan ini asal asrohana alai gudang dona merasa rugi gudang na merasa terganggu udah dua halat nasongon rupanya baik pemimpin-pemimpin yang terpilih dengan ditempatkan dengan datangnya dengan terpilihnya membuat sebuah perubahan dianggap rugi mungkin karena ada tanah yang harus dimanakkan itu pembangunan umum
mungkin karena sawahnya, mungkin macam-macam, gabi kaur, gabi ribut, bahkan di gereja dulu semua nih. Nong somal pean jaka na kayaknya sopala olo berubah. Mukopan dito pa jago-jago honon nin narupani pahibat-hibat tong merasa terganggu eksistensinya, berganggu iman ke hadirionna. Buidui bahkan kurang pindah julu soalnya HKBP. Kalau ada tempat pusat udah di Huria dan berterima atas arung tiga somoni. Alam merasa idohana bahwa hitar son cicubu hitar bebe asa uluan bagi tempat pusat, dia tidak mau lagi merubah, tidak mau menerima perubahan, sehingga mau lorone tempat pusat sih jangan mengganggu. Bahkan kurang nasomoni Huria gebe menolak. Tikos dahulu sendiri tikosi Huria namar pepeng biar tikosi seharusnya harus menerima perubahan, harus menerima anak-anak namar sekolah itu dah. Jadi betul aja pas sekolah aku nih, pas sekolah padite pas sekolah guru bibi pro diakonis, dia lebih gebe mungkin gebe dengan borderan ku gebe. Ali yarung kasih tuna songoni, iman nasono mencari perubahan, mau di tempat itu sih, babar macam-macam ribut rupanya, terganggu napa nih dan ulu biawan nong, ini rupanya dengan ulu pendapat aku, bapak maningu marupani, taringo tu hadirion nasongoni. Dapat dua aku narengin dohoni Tuhan Yesus imah, tidak luar biasa doh. Nah di bagas terpukul, dia disuruh Tuhan Yesus memuli, di Tuhan Yesus imah halak nang malumi hidup benar aku ngani di ayat 30 muli mahotu jabum pajojor masaru nabi nandi batatu. Jadi lawai mana di mana tahu matusan dok uta nabi nahin di mana nabi nandi Yesus di mana odo luar biasa tuh oma napas. Dia mau bersaksi, dia mau menceritakan orang yang diubah dan mau berubah dan membawa perubahan odo. Jadi ngulu ni halak na berubah songon itu, songon halak na kesukaan nak kayaknya ni halak na ngiduan ni, dia diubah oleh Tuhan. Dia mau sehat, dia mau sembuh, dan dia mau berubah, dan dia juga mau membawa iman menyaksikan di mana mesti perubahan ini. Bukanlah nasi, itu luar biasa dah. Orang yang kerasukan yang dipulihkan menyadari dirinya telah mengalami kuasa Yesus, kemudian ia termotivasi untuk meneruskan dan menceritakan karya Yesus dan membawa perubahan di sekitarnya. Sudi akaruan nasahuta marudukulu marlas di rohan hidup benar saya hidup taguari, apalagi HKBP sehari tahun transformasi, diubah dan mengubah bersama Tuhan, sehingga gabi tadi dia makin dampak di perubahannya ama dampaknya luar biasa doh. Dampaknya dia ada mengubah diri, nang somalihan malas, nang somalihan payam diaka ulang-ulang hapur tibion, tapi berubah oleh firman Tuhan, berubah oleh kuasa Tuhan, dia menjadi orang yang rajin. Nabi saya dangolo mepar satu pilih bulanan, pilih tahun saya hola nama rumut, dia berubah menjadi orang yang selalu bersyukur dan dia selalu rajin memberikan yang terbaik bagi Tuhan, bahkan diubah oleh firman Tuhan. Bahkan yang paling terakhir adalah dia merasakan iman perpuli, merasakan perubahan, merasakan dampak firman Tuhan dalam hidupnya. Dimana tadi kepekaan kita terhadap firman Tuhan. Lanima saya taburu, halak ngudu yang nyuba di debatan, bahkan orang yang sudah menerima perubahan, dia akan membawa perubahan. Maju masudi, maju bangsa, maju gereja, maju huta. Karena apa? Karena sudah mau dirubah oleh firman Tuhan. Amin. Bertanya mahita. Mau lihat tema Tuhan. Marhiti hatam nabadi. Amin.